Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula nephathi lamagqabantshintshi omdlalo ubuphakathi kwebafana kunye neqela ke leAngola. iBafana Bafana Thabe ke yaphumelela pha, iphumelela pha ngo-2-1 inqaku lokuqala lifakwe pha nguApollos umfana omdala ovula umnatha, laze ke yalinganisa ke Angola abafana badala kwangu-1-1 kwabhekwa pha kwi-first half yaphela. Second half ubuyile ke pha uLanley Foster umfana omdala ke wabe ufaka ke nqaku lesibini elithathe Bafana ke layinikeza ke impumelelo. Liphumelele ke Bafana pha kumdlalo wokuqala ku-AFCON kuma-group stages. Baphulaphula ndifuna ke nizibukelele indlela iBafana Thabe ke iphumelela ngayo, ingakumbi amanqaku la nizathi niwabone. Enye into ke efuneka siyicacise into yokubana ke abafana badala ezimbalini ke bagqibela ukuphumelela umdlalo wokuqala kuma-group stages ku-AFCON xa iBafana yayiphumelela pha ngo-1996 i-AFCON apha eMzantsi Afrika. Beke bagqibela ke ukuphumelela umdlalo wokuqala xa bevula kuma-group stages kwi-AFCON. Bathe benza imbali ke abafana bakaHugo Broos ngokubana ke babe bavula kakuhle kakhulu pha eMorocco kuma-group stages. Bavula ke ngowina abafana badala, sibaqhwabela izandla kakhulu, basebenzile futhi ke noMzantsi Afrika uphela uqhwaba izandla, uyathanda. Enye nenye ke into asinokuyibalula, into ebalulekileyo pha into yokubana abafana badala balele no-3 points kunye ke no-2 goals. Sizawutyityimbyesela umnwe pha uRonwen Williams mfana omdala, makazame ungathi umisa ke umxakatho bengathi amandla uyawongeza pha kwemfana omdala. Kukhona apha hambahambe ke abe namaphutha khona pha uRonwen Williams. Kona ke iBafana siyibamba, siyayivuyela futhi ke siyinqwenele into yokubana nakumdlalo wesibini abafana badala bangamfumana ku-3 points babe no-6 points, kwenza into yokubana ke badlule pha kuma-group stages bangene pha kwi-knockout system. Injalo ke baphulaphula akusoyam ndodwa, nani ningake ningene nitsho nento yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.